Hello once again, welcome to Heartbeat Info. So on this walk, we'll be checking out Oregbeni Market. Oregbeni Market is located very, very close to Ramat Park. So I want to say a big welcome to you to Heartbeat Info. If this is your first time of coming to Heartbeat Info, I want to say a big welcome to you. And if you have been here before, I want to say a big, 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 big welcome to you to Heartbeat Info. It's so nice to have you here again on Heartbeat Info. So today is a sunny day. Like, today is a very, very sunny day. Like, I came here today hoping that maybe the sun will not be up because I think we just entered into partial rainy season, and the rain has been falling like a little bit. So I was hoping that maybe today will be much cooler, but coming here today, I discovered that this particular area is still dry, no rain, nothing, nothing, and everywhere is really, really hot. Today is one of the hottest days in Benin, I think so. So I want to say it's so nice to have you here again on Heartbeat Info on this marvelous walk in Benin, in Benin City. So I want to say a big welcome to you. So right now we are at the side of the Ramat Park area. So the funny thing is this, I tried to record this Oregbeni Market. This, when I came here, I tried to record it, but the sun was too hot that I have to just relax a little bit before starting the record again, because everywhere just dey hot, like, seriously. Even my camera sef come just dey shake because everywhere was so sunny, like, everywhere. So the bush wey we dey see so, na im be the Ramat Park, like the real Ramat Park, that bush wey we dey see so. But we come see say inside this Ramat Park now, e don be like forest. So most people no dey enter there again. People wey dey enter there, that place don become something else. So if you enter that place, e be like say na people wey, like, I no know how I wan take describe am, like, no be where person suppose enter. Ehen, so na very, very scary place right now inside that Ramat Park. Before, I know say people dey enter that place, dey do rally and so many things and chill out. But right now, Right now, e no even advisable for anybody wey no be official, wey no be like say you dey for the environment, say you come enter inside that place, because that place now, e no dey safe for many people to enter. So right now, that's why I never ever even think am say I wan enter that place, because that place na very, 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 very dangerous place right now. So hopefully, very soon, maybe they go try just arrange that Ramat Park again for everybody. Why are you following me? Don't follow me again. I will slap you. So very soon now, we dey get to Western Boys High School. So now this one na be Western Boys High School. So I feel say, man, the sun today no be here. Like, really, the sun no be here. So make we just see the Western Boys High School, the gate. Now, I come find out say today no be market day, because for this Oregbeni market, dem dey get, I think na every four four days na im be the market. But me, I no come calculate am well. Me no come know say today no be market day. Me come feel say na today be their market day. So I come come today now, come find out say no be today be their market day. Na every four four days na im dem dey get market for this Oregbeni market. So now, but I come see say I bin wan come go house based on say no market day today. But dem come still tell me say some traders still dey sell for this Oregbeni market, even if no be market day, because some traders dey come, na here be their market wey dem for dey sell every day, while those for wey dey come from villages, wey dey bring their garri and everything from village, dem dey come every four four days. Dem say na after Oka market, maybe after Oka market today now, the next day go be this Oregbeni market, that's Ikpoba Hill market. So me, I no know. So I just say make I just still check how this place still be for inside the market, so that another day na to still come here again, come still check this Oregbeni market during their market days. Make we really see how market day dey be for this Oregbeni market. But e still make sense say we still come when market day no still dey, make we still see how e still dey be when market day no really dey for this Oregbeni market. So me personally now, I go try my best to dey calculate the exact day. So this street wey we dey so na be Osemweha Street. Because I dey hear say during market days, all this place dey dey filled up, like really filled up. So as no be market day now, that's why here dey scanty one kind. And the sun today, no be really, the sun really no be here. Everywhere just dey hot, like really. And me dey feel say we don enter rainy season. So dem come dey tell me say April no be rainy season, na May na rainy season for really dey start. But April na just the time when the rain go dey fall small once once, but no be say na pure rainy season. Na during May na we go really enter rainy season. Me, I bin no know before. I no know many things before. So we go see say this road, they never even talk say they go tar am, because everywhere for this road really dey bad, like really. And this road na be Enofe Street. And that Enofe Street na market, na like during market days, that place dey fill up. So me, I go personally calculate the day when market day wan fall, and I go ask some advanced people which day be market day, so that I go come this place for market day, make I come really see how this place really dey be for market day. So that Enofe Street, if you come during market day, that place dey dey filled up with traders and everything. So we go pass now, we go try pass inside the street to really see how market really be for this place if no be market day, because I go try enter inside the market very soon. So So I want to say a big thank you to everybody supporting Heartbeat Info. I want to say a big, big thank you to you. I really do appreciate the love, the support, and everything. I want to say thank you very much. I really, from the bottom of my heart, I want to say thank you very, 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 very much. Thank you very much. In ba ka da kayan nan, dan na sa ɓangaren da So we go see say even if today no be market day, everywhere still dey busy one kind, and breeze just dey blow anyhow. And really, if breeze dey blow, my camera go just dey make noise because the breeze dey affect my camera a lot. So that's why I dey try to shield the camera from breeze and everything. So the sun dey shine, breeze still dey blow, and that means say rain go soon fall. So if breeze dey blow and if breeze dey blow, the thing go dey affect even my camera sef. So I dey try to shield the breeze from blowing from my camera, but e no really dey possible. So we dey inside the market now, we go see say here na see the street for around the market, because inside the market nobody even dey inside the market at all. No single person dey inside the market. Na only around these surroundings na you even dey see people small small. Buy for me na. Good morning. Good morning, sir. Buy for me na. Buy for me na. So na to come try my best say I go calculate the right time wey be this market, then come this market during the market day. Like before, I no know say market day dey dey before. I no even know all these things before, say dem dey get market day or not. So now during this my waka now, I come dey find out say market day dey dey. Because the day when I go Oka market, if you don watch the Oka market video, when I go there, I come find out say market day dey dey, and I come really time that Oka market, come go exactly the market day. But this one now, me no come fit time am well, I come come at the wrong time when today no be market day. So maybe before this month or next month, I go try my best to come back to this market during the market day to come do this market, to see how this market be during market day. Because right now the place dey scanty, even though no be market day, but the day dey very, very scanty. This one. The last time when I do that Oba market, somebody write me for WhatsApp, person write me for WhatsApp say why I no do am straight, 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 straight. I go talk say no be say I no wan do am straight, straight, straight o, or follow the exact line, follow am, follow am. But the thing na say inside market I dey lost. Once I enter inside market, I go just lost. I no go know where I for enter again. I no go know where I go for come out. So most time I fit start from come out, start from here now, and I go still come out for that same place again, or I go come out from that place where I no even know. So most time inside market I dey lost. Like right now, like right now, I don even lost. I no even too know the exact place when I dey again right now. So na to come find how to say come out from inside market na im I go come dey look for. So I wan say thank you very much to everybody wey dey support me and wey dey give me advice on how to do this, how to do this. I wan say thank you very much. I really, really do appreciate the advice and everything, because really it's not really easy to doing all these things, and I no really understand so many things before. And so all this video that I dey do so, and people dey give me advice and everything on how to do it and how not to do it. So I wan say thank you very much for the patience and for the advice. Thank you very much. I really, really do appreciate. So we go see say many shade for here now just dey empty. Like many shade for here dey empty. So na to find the right time to come this back to this market, because many people dey request for this particular market. So me, I must come back to this market to come do am during the market day, and I go try my best say I go find out the exact day for market. Now I don know say na Uka market dey get market day, Origbini dey get market day. So those two, na me don know say e dey get market days for Benin. I never too know other ones now. So anytime when I wan go market, I go try ask any elder or any senior person wey I know say which that market, if e dey get market day or not. So na only Uka market and Origbini market na me don come know say e dey get market days for Benin. So we see say many shades now dem no open, because right now today no be market day. So na how to comot for inside market na im I dey find now, how to leave market to go back to that Ramat area, to go back to the express road. Na im I dey find now, how to also comot. Okay. Thank God. So we see say even this side for the Origbini market sef, e still dey empty, because during market days you go see women wey dey shade for this particular side now, dem dey shade for here, dem go full here. So right now you see say the place even dey empty, and very soon we go dey end this work immediately we get to the end of this shades. So you see say here now POS dey here now, because for Benin now, POS, that's where dem for dey collect money now, e come dey everywhere now. So many people no dey go bank again now. Just this girls wey dey do POS na everybody dey meet now. So I want to say a big thank you to you, to everyone watching Heartbeat Info. I want to say a big, big thank you to you. Till we meet again on another work, I want to say thank you very much and have a lovely day. Remain blessed.